Тӗп хулара Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтерекенсен савӑнӑҫлӑ каҫӗ иртрӗ. Унта чи маттур ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева сюжетӗнче. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ ҫак уява иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ йӗркелет. Унта вӗренӳре, пултарулӑхра тата спортра палӑрнӑ ҫамрӑксем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ каҫа хӗрсемпе каччӑсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Илемлӗ тум хатӗрленӗ. Аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫамрӑксене саламлама Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Владимир Иванов тата педагогика университечӗн ректорӗ Борис Миронов та ҫитнӗ. Вӗсем пурне те малалла ӑнтӑлма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн пурнӑҫӗнче паллӑ самант паян. Эпир 5 ҫул Чӑваш Республики валли хатӗрленӗ специалистсем пирӗн ҫуртран тухса каяҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ каҫра чи маттуррисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсем вара вӗрентекенсене чӗререн тухакан тав сӑмахӗсене каларӗҫ. Эпӗ кӑҫал психологпа педагогика факультетне пӗтертӗм. Эпӗ ӗнтӗ вӗреннӗ май тата студентсен конгресӗн председателӗ пулса ӗҫлерӗм. Ӗҫленӗ темелле ӗнтӗ. 5 ҫул хушшинче мӗн кӑна туса ӗлкӗреймарӑм ӗнтӗ. Кашни мероприятине хутшӑннӑ, кашни мероприятие хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та манӑн университет ман тӑван кил пек пулса тӑчӗ. Преподавательсем, сотрудниксем чӑнах та ман кил-йыш ҫыннисем пек пулса тӑчӗҫ. Мана хамӑр университетра вӗренме питӗ килӗшрӗ. Ҫак 5 ҫул хушшинче ҫак университетра пухнӑ ӑс-тӑнпа малашне пурнӑҫра та усӑ курап тесе шутлатӑп. И питӗ тӑрӑшуллӑ вӗрентнӗ пирӗн учительсем пирӗншӗн малашне савӑнса пурӑнас пуль тесе шутлатӑп. Уява юрӑ-ташӑ ӑстисен концерчӗ илем кӳчӗ. Куракансем кашни номер хыҫҫӑнах тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.